Үрэм сүрэхпэр бир бастыҥ миэстэни ылар, ис санаам туругун толору арыйар. Сулустаах түгэммэр солдьук барыра бармахтал Олоҕум суолугар бу бүгүн аргыс буолбуккар. Өскөтүнэн сулускун булаҥҥын, халлааҥҥа бар сулускар көтүөҕүн. Бу биргэ эн сулускар ылламмыт, артыкпыт аанын киэҥник аһыахпыт. Өскөтүнэн сулускун булаҥҥын, халлааҥҥа бар сулускар көтүөҕүн. Бу биргэ эн сулускар ылламмыт, артыкпыт аанын киэҥник аһыахпыт. Биир ырыа ытатар, онтон биир халлааҥҥа көтүтэр. Ис санаам туругун толору арыйар. Биһиги бир санаа ситими быспакка сылдьахха олохпут солугар доҕордуу буолуохха. Өскөтүнэн сулускун булаҥҥын, халлааҥҥа бар сулускар көтүөҕүн. Бу биргэ эн сулускар ылламмыт, артыкпыт аанын киэҥник аһыахпыт. Өскөтүнэн сулускун булаҥҥын, халлааҥҥа бар сулускар көтүөҕүн. Бу биргэ эн сулускар ылламмыт, артыкпыт аанын киэҥник аһыахпыт. Небо слышит голос сердца моего. Знаешь, ты рядом будь, звезда моя. Өскөтүнэн сулускун булаҥҥын, халлааҥҥа бар сулускар көтүөҕүн. Бу биргэ эн сулускар ылламмыт, артыкпыт аанын киэҥник аһыахпыт. Өскөтүнэн сулускун булаҥҥын, халлааҥҥа бар сулускар көтүөҕүн. Бу биргэ эн сулускар ылламмыт, артыкпыт аанын киэҥник аһыахпыт. Ырыа тойук аргыстаах үтүөкэн субуотатааҕы киэһээҕэ эн сулускун биэриигэ эһигини барыгытын үөрэ-көтө түһүлгэбитигэр ыҥырабыт. Ырыа тоҕо үөскүүрүй, ырыа үөскүүр ылланаары. Күндү доҕоттор, бүгүн Саха национальнай көрдөрөр компания телевидениетигэр икки ый быһа ыытыллыбыт норуот талааннарын таһаарар Эн сулускун бырайыак түмүктүүр түһүмэҕэ, ол эбэтэр финал! Ити курдук оттон кырдьык даҕаны ити Георгий эппитин курдук икки ый устата биһиги туох баар өрөспүүбүлүкэ муннугуттан түмүллүбүт талааннаах, дьэ дьоҕурдаах дьону бу икки ый устата субуота аайы көрдүбүт, иһиттибит. Кинилэр бу ырыаларынан биһиги субуотатааҕы киэһэбит киэркэйэр. Отон төһөлөөх элбэх көрөөччү бэйэтэ бу сөбүлээбит ырыаһыттарыгар куоластаабыттара буолуой, ысымыы сыыппыттара буолуой уонна бүгүн дьэ бу бастыҥнартан саамай бастыҥнарын кылааннарын бүгүн талар күн дьэ бүгүн бу субуотаҕа. Муус устар бүтэһик күнүгэр, 30 күнүгэр бүгүн субуотаҕа Саха телевидениетигэр барыта эһиги илэ хараххытынан көрүөххүт, эт кулгааххытынан истиэххит. Бүгүн эмиэ ураты биэрии буолуоҕа, онон бары даҕаны болҕойон олороҥҥут көрүҥ, саҥа сулус суһумнуу умайарын бары үөрэ-көтө көрүөххэйин диэн ыҥыраммыт эһигини Саха телевидениетыгар Эн сулускун проекка түмсэргитигэр ыҥырабыт. Эн сулускун бырайыак сүрүн спонсора Марха этэ. Мархатааҕы бааһынай хаһаайыстыба республика бары улуустарыгар сибиэһэй эти тиэрдэр, 26 сыл устатын тухары баай историялаах Мархинская диэн бренд эһиги остуолгутугар саамай сибиэһэй, хаачыстыбалаах эт тиийэрин мэктиэлиир. Марха этэ үрдүкү хаачыстыбалаах, олохтоох ас дэлэйдин. Уонна өссө биир спонсорбыт Букет Шоп сибэкки атыылыыр маҕаһыын кырдьык даҕаны саас киһи бу сибэкки дьөрбөтүн тутан туттаҕына киһи тон бээтигэ чугас доҕоругар бэлэхтээтэҕинэ төһөлөөх үчүгэй буолуоҕай онон Букет Шоп бу маҕаһыы сибэкки атылар маҕаһыынтан эһиги эмиэ чугас дьоҥҥутугар бу сибэкки дьөрбөтүн ыларга тиэтэйиҥ. Сэрдьэтин айта биһиги бүгүн олох долгуйан олус сиэн хаҕалаатыбыт. Уна тоҕо диэтэ көртө бүгүн эпипи курдук бүгүн финал. Сеп онуттан биһиги көрөөччүлэрбитигэр үөрэ-көтө бүгүҥҥү дьүүллүүр сүбэни билиһиннэриэххэйиҥ. Дьүүллүүр сүбэттэн бары даҕаны көрөн билэргит буолуо. Бу биирилэргэ эмиэ кинилэр санааларынан, кинилэр сүбэлэринэн кыттааччылар талыллыбыттара. Онтон биһиги уларыйбат бу дьүүллүүр састааппыт бэрэссэдээтэлэ диэххэ, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Саха Республикатын ырыа айааччыларын сойууһун чилиэнэ Милена Борисова. Бүгүн көрөгү курдук дьүүллүүр сүбэбит үс эрэ киһиттэн турбат, биэс киһиттэн турар. Кинилэр биһиги инники биэриилэрбитигэр кыттыбыттара, үлэлээбиттэрэ. Онон бу эмиэ үчүгэй тойугар хара хааланыаҕыттан бүтэһигэр диэри бу холобур кыттааччы хайдах хайдарын, кини үүнэрин бартын илэ харахтарынан көрө көрбүт дьон буолахтара. Бүгүн биһиэхэ дьүүллүүр сүбэҕэ үлэлиир дьэрэ Юрий Егорович Платонов аатынан эстрада государственный театрын артыыһа уонна олох бу хотурутааҕы тэр олох буруолуу сылдьар үөрүүлээх сонунан эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Саха Республикатын народнай артыыһа буолбут Александр Валерьевич Бурнашов. Отон Саха Республикатын бастыҥ продюсера диэтэхпитинэ сыыспаппыт буолуом ырыа айааччы Семен Чинянов. Сээваттан кини аттыгар олус кырыһыабай бэйэтэ даан олох сардаана сибэкки курдук Амма сардаанатын курдук кэрэ ырыаһыт Айса Үрдүн национальнай музыкальный премия икки төгүллээх финалистката Той хайа конкурс лауреата Ылла эдэр саас республикатааҕы ырыа күрэҕин гран при хаһаайына. Сөп. Ити курдук дьэ дьүүллүүр сүбэни кытта билистибит. Ок, өссө биһиэхэ. Аха, оннотон биһиэхэ бу кырдьык даҕаны эмиэ эстрадабыт биир чаҕылхай сулуһа, саамайтан киһи мин олус сөбүлүүбүн ээ. Аха, бу ырыаһыты, онно кэлэн састаапка бу олорортон олус үөрэбин. Сахамин! Сөп дьэ Сахамин оттон эмиэ бэйэтин бу холобур социальнай ситимигэр эмиэ маныаха маарынныыр конкурстары тэрийэр дьэ. Оннук. Онон дьэ киһиэхэ олус чугас буолуохтаах, маннык курдук хабааннаах күрэх. Онон дьэ дьүүллүүр сүбэҕэ бүгүҥҥү эһиэхэ оттон тыҥааһыннаах диэххэ, саамай оттон быһаарыылаах түгэҥҥэ эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Эһиги талбыт киһиги дьэ кыдьык даҕаны чаҕылхай сулус буолан умайа диэн биһиги олус эрэнэбит. Аха. Биир түнэтин эппиэтинэстээх буллаҕа дии. Холобур, эһиги санааҕыт уонна көрөөччү санаатын кытта сөп түбэһиин оннук буллаҕа дии. Сөптөн күндү көрөөччүбүтү билиһиннэрэбит. Бу сырыыга бүгүн СМС куоластаабаккыт, онон түлүпүөҥҥүтүн туора ууруҥ. Сөп бүгүн булаттан кыайыылааҕы биир соҕотох кыайыылаах биллэн турар дьүүллүүр сүбэ бэйэтэ быһаарыаҕа. Буоларын курдук, хас түһүмэх аайы сордохтоох буолабыт, хас биирии аайыттан бу нинэ ити саундтректары да ыллаабыттара, араас нууччалыы даҕаны, омуктуу да ырыаны сорудахтаан ыллаабыттара кыттааччылар. Бүгүҥҥү финалга кыттааччыларбыт икки сорудаҕы толоруохтаахтар эбит. Бастакыта сулуһу кытта дуэт уонна сүрүн сорудахтара саҥа ырыаны сүрэхтиэхтээхтэр. Наһаа үчүгэй Ол эбэтэр диэчи хаҥар ырыалары бүгүн биһи истэр дьолго тиксэбит. Сөп онуттан биллэн турар биһиги эстрадабыт биллэр ырыаһыттарын кытта сулустары кытта биһиги эдэр кыттааччыларбыт бүгүн дьэ ыллыахтара. Онон кыттааччыларбыт хайыы үйэ бэлэмнэр, бары даҕаны долгуйан бу сыана кэтэҕэр олус кэтэһэллэр, тахсалларын. Онон билигин бу роликка билсиэххэйин өссө төгүл кимнээх киирбиттэрин көрүөххэйин. Дьэрэ болҕойобут. Эн сулускун күрэс финалыгар аастылар. Михаил Спиридонов, Үөһээ Бүлүү. Таня Ющенко, Дьокуускай. Петр Пестеров, Хаҥалас. Сардана Приходько, Чурапчы. Яна Седалищева, Амма. Ит көрдүбүт иһиттибит, онтон билигин бастакы дуэт тахсан бу сыанаҕа ыллаары бэлэмнэнэллэр. Тон билиһиннэриэххэ кинилэри Татьяна Ющенко уонна Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Саина. Саинаны кытта бу дуэттаары бэлэмнэннилэр. Онон Тундра диэн ырыаны үөрэ-көтө истиэххэйин. Тундара, тундара, миин тулам тумара, эргичи махар эҥсиллэрген туяр. Бар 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 бараматтар тамаян тамаян табакамаянна. Хотугу бурганы, хоторгун жилсанан, таймыкта таяны, таптатын мен баста. Өтөс дохсун тыһы болуктун окурдук. Татьяна Ющенко, уонна Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Саина. Виталий Андросов биир биллэр олус үчүгэй тундра диэн ырыатын ыллаан иһитиннэрдилэр. Билигин иккис дуэппытын билиһиннэриэхпит Үөһээ Бүлүү Боотулуттан бу эмиэ кытта сыдьар, эмиэ бэйэтэ олус харизматичнай, дьон herге бу ааспыт бири түмүгүнэн ысымыс түмүгүнэн киирбитэ дии хаалбыта финалистарга Михаил Спиридонов уонна кинини кытта ыллыыр Иннокентий Огочонов. Валерий Ноев репертуарыттан току-току ньээм-ньээм диэн ырыаны толоруохтара. Сахы ойор күн оскуолата эн баргын кыра сылдьар кыттыгаһын алтан отун сир симэҕэ. Току ньэм ток току ньэм ток току ток току алта сибэкки. Күндүлү бирге аяннар күнэ суаққа сүтен қалар ыры тойук үҥкүү-бити мэлдьи кини аргыстаах. Току току ньэм ньэм току току ньэм ньэм току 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 алтан сибэкки. Току току ньэм ньэм току току ньэм ньэм току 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 алтан сибэкки. Оҕо-сааһым оонньуур күнүм оскуолата эн баргын кыра сылдьан кыттыгаһым алтаатым сир симэҕэ. Току току ньэм ньэм току току ньэм ньэм току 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 алтан сибэкки. Току току ньэм ньэм току току ньэм ньэм току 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 алтан сибэкки. Току току ньэм ньэм току току ньэм ньэм току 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 алтан сибэкки. Эсетөглетиз досун тыа булуктун эһэннигитигэр Михаил Спиридонов уонна Иннокентий Огочонов Саха Республикатын бу Сурна Моллан уонна Сурна Моллан аатынан опера уонна балет государственный театрын солиһа биир дойдулаахтар үһэ бүлүүлэр сүрдээх сүүрдүк дьэ Валерий Ноев току-току ньээм-ньээм генеритин ыллаан иһитиннэрдилэр. Онтон дьэ кырылгас тохтобул кэннэ биһиги эмиэ эргиллэн кэлиэхпит. Ханна даҕаны тэйимэҥ, ыраатымаҥ эн сулускун ырыа бырайыагын көрүҥ, сэргээҥ диэн ыҥырабыт. Планируя каждый шаг, обдумывая каждую деталь, идею наполняют смыслом, и она обретает свою форму. За идеями стоят люди, которые стремятся воплотить их в реальность. Утум Плюс всегда больше, чем просто дом. Уважаемые горожане и гости столицы, приглашаем вас принять участие в праздничной демонстрации, посвященной празднику весны и труда, и на концертные программы на Комсомольской площади. Да здравствует Первомай! Ура! Прокат мужских костюмов в Якутске. Подберем костюм на любое ваше мероприятие. Мы сэкономим вам ваши деньги и ваше время. Обращайтесь. Прокат костюмов Якутск. Ждем вас. Ыам ыйын сэттэ күнүгэр, киэһэ 5 чаастан, Сэргэлээх уоттара культура киинигэр Ыра санаам ситимэ диэн Роман Кысылбаиков айар киэһэтигэр тыыннаах музыка дьоро түһүлгэтигэр ыҥырабыт. Кыттыыны ылыахтара Үргэл, Кэскил, Хатан, Барт, Байанай бөлөхтөр уонна сахабыт эстрадатын чаҕылхай сулустара. Хотите поменять окна? Все ваши идеи воплотим в реальность. Окна Стандарт. Өссө төгүл үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр эһиги ырыа бырайыагын эн сулускун көрөҕүт бүгүн финал дьэ кырдьык даҕаны биһиги суһумнуур сулуһу талыахпыт дьэ ким кыайыылаах буолар эбитий ону эһиги бүгүн билиэххит. Ото күндү саҥардыы холбоммут көрөөччүбүт санатабыт. Бүгүн бу түмүктүү түһүмэххэ биһиги кыттааччыларбыт маҥнай ута биллэр ырыаһыттары кытта, сулустары кытта ыллыыллар. Ол кэннэ иккис түһүмэххэ саҥа ырыалары ыллаан иһитиннэриэхтэрэ. Сөп дьэрэ онон. Билигин үһүс дуэппытын билиһиннэриэхпит. Кимнээх ыллыыллар эбитий эмиэ олус бэрт интэриэһинэй бу кырдьыктаҕаны ырыаһыты кытта ыллыыр хаҥа бу ыллаан эрэр киһиэхэ олус долгутуулаах бөҕө буллаҕа дии. Биир сыанаҕа туран. Онтон дьэ билигин үһүс дуэппытыгар кимнээх эбиттэрий? Онон билиһиннэриэххэ Саха Республикатын культуратын туйгуна Ника Ника Яна Седалевшеваны кытта ыллыаҕа. Биир түгэн диэн ырыаны бары долгойон истиҥ. Күһүҥҥүтүн санатта эйигин Аспыт кэми эргитэн көрөбүн Сэрэнэн уммут илиибин эйиэхэ Салгыҥҥа суурайан ыытабын Дууһам кылын тарыйбыт кэмнэргин Дьикти түгэнинэн мин аҕабын Баҕар дьылҕам буолуом диэн эрэнэммин Бүтүннүү бэйэбин мин биэрбитим Биир түгэн эргитии кинини Эппэтэх тылларбын тиэрдэри Санам туйуллар түүнүгэр Биир түгэн аҕалый кинини Биир түгэн төннөрүй тапталбын Билигин бу туран тугу этиэхпин Билбэппин эйиэхэ сэгэрим Атын суолу батыһан ыраахха Барбытын букатын куйарга Биир түгэн эргитии кинини Эппэтэх тылларбын тиэрдэри Санам туйуллар түүнүгэр Биир түгэн аҕалый кинини Биир түгэн төннөрүй тапталбын Bir tüken, bir tüken evrenin yenini Ebede kılar bir derleri Sana duyular tüyüge Bir tügen akalı kinini Bir түгэн төннөрүй тапталбын Bir түгэн төннөрүй тапталбын Юрий Платонов аатынан эстрада государственнай театрын артыыһа, Саха Республикатын культуратын туйгуна Ника уонна биһиги финалиспыт Яна Седаличева биир түгэн диэн ырыаларын иһиттибит. Ото күндү көрөөчүлэрбит биһиги аҕа көлүөнэ көрөөчү бука диэн өйдүүр буолтаахыт сэбиэскэй эстрадаҕа олус үчүгэй бэйэтэ классика буолбут ырыаны. Ол курдук Геннадий Козловскай тылларыгар, Муслим Магомаев музыкатыгар «Синяя вечность» диэн ырыаны Муслим Магомаев бэйэтэ хайдахтаах курдук үчүгдүк толорор этэй. Дьэ бу ырыаны биһиги кыттааччыбыт бүгүн толорор. Ол курдук Хаҥалас улууһуттан төрүттээх Петр Пестеровы хайы биһи көрөөччүлэрбит олуһун диэн сөбүлээтилэр. Оттон бүгүн Петр Пестеров бүгүн тэҥҥэ ыллыыр сулуһа, Саха Республикатын народнай артыыһа, Сахабыт оператын чаҕылхай сулуһа Александр Емельянов. Синяя вечность. Море вернулось говором чаек, Песней прибоя рассвет пробуди. Сердце как друга море встречает, Сердце как песня летит из груди. О, море, море, преданным скалам Ты ненадолго подаришь прибой. Море, возьми меня дальние дали, Парусом алым вместе с собой. Грустные звезды в поисках ласки Сквозь синюю вечность летят до земли. Море навстречу им детские сказки На синих ладонях несет корабли. О, море, море, преданным скалам Ты ненадолго подаришь прибой. Море, возьми меня в дальние дали, Парусом алым вместе с собой. О, море, море, преданным скалам Ты ненадолго подаришь прибой. Море, возьми меня в дальние дали, Парусом алым вместе с собой, собой, собой возьми. Собой. Саха Эн сулускун проектка. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Александр Емельянов уонна биһиги финалиспыт Петр Пестерев «Синяя вечность» диэн Муслим Магомаев ырыатын ыллаан аастылар. Ол үчүгэй. Онтон дьэ биһиги биэриибит спонсора Эн сулускун проект оттон бу хас даҕаны биэриигэ били марха этэн диэн этэн этэн аһардыбыт. Оттон бу марха этэ бааһынай хаһаайыстыба республика бары улуустарыгар сибиэһи эти тиэрдэр 26 сыл баай историялаах Мархинская диэн бренд эһиги остуолгутугар саамай сибиэһэй минньигэс эти тото-хана оттон эһиэхэ уунуохтара. Чэботон ити айтен эпитин курдук чахчы бу сааскы бырааһынньыктар чугаһаатылар. Онон бу өрөбүллэргэ биллэн турар чугас дьоҥҥутун кытта дьиэ кэргэнинэн айылҕа тахсарга биллэн турар эһиэхэ марха этэ дьэ көмө тирэх буолуоҕа. Онуттан бу бырааһынньыктарга маны сэргэ киһи хараҕын үөрдэр биллэн турар сибэкки буоллаҕа дии. Сибэккини оттон бар дьоҥҥутугар бэлэхтээн, кэрэ аҥардар сибэккиттэн олуһун диэн үөрэллэр, дьоллоноллор. Онон дьэ эр бэртэрэ хасса дьэ сибэккитэ бэлэхтээн иһин. Онон биһиги Дьокуускай куораппытыгар баар Букет Шоп диэн сибэкки атыылыыр маҕаһыыны эһиэхэ билиһиннэрэбит. Олус үчүгэй букеттары эһиэхэ анаан атыылыахтара. Онтон дьэ кыдьыктаҕаны бу дьүүллүүр сүбэ бээтигэр төһө даҕаны манна биһиэхэ бу ырыһыттар тахсыбыттарын кэннэ ханааларын эппэттэр гынан баран истэригэр манна олох бэйэлэрин иккардыларыгар эмиэ ырытыы бөҕө буола олороллор. Суруна билигинэ Суруна билигинэ олороллор. Онтон дьэ кылгас тохтобул кэннэ биһиги хайаан даҕаны көрсүөхпүт, эргиллиэхпит, ханна даҕаны тэйимэҥ, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Саамай интэриэһинэй сүнньүгэр доҕоттор, эн сулускун бырайыакка бииргэ буолуоҕуҥ. Ысыах внутри каждого. Якутюрье. Сохраняя традиции. Спасибо, что радуете. И мы готовы радовать вас новыми товарными предложениями. В мае диван-кровать «Парма-1» с выгодой 6000 рублей. И всего за 23 890. Азбука мебели. Больше, чем мебель. Күндү көрөөччүлэрбит күөх экрантан ханна да ырааппаппыт, биһиги рекламаларбыт олус кылгастар, онно гына олох кэтээн манаан олоруҥ. Оттон биллэн турар, түргэн оҕустук тиийэҥҥит, үүттээх чэйгитин куттан бараҥҥыт эмиэ күөх экран иннигэр кэлэн олоруоххутун сөп. Эн сулускун бырайыак бүгүн финал түмүктүүр түһүмэх, онон бары бииргэ буолуоҕуҥ. Дьэ кырдьык даҕаны кыайыылааҕы билэрбит олус аҕыйах кэм хаалла, бары даҕаны долгуйабыт. Бу икки ый устата Эн сулускун бырайыагы көтүппэккэ көрө олорор дьоҥҥо эһиэхэ тиистиҥ эҕэрдэ, кырдьык даҕаны эһиги туоһу буолаҕыт бүгүҥҥү кыайыылаах ким буоларын отон дьэ кырдьык даҕаны эппиттэрэ дьибле бу дьүүллүүр сүбэҕэ хаамай оттон бастыҥ дьүүллүүр сүбэ көрөөччү буолар диэбиттэрэ. Оннук. Онтон дьэ кырдьык даҕаны биһиги бу финалистарбыт бу ырыһыттары кытта тахсаннар ыллаан туойан оттон эмиэ бэйэлэрин холонон көрөллөр буоллаҕа дии. Билигин бэһис нүөмэрдээх дуэппыт Михаил Рожин «Лунная мелодия» диэн ырыатын олус дьэ бары да республика олохтоохторо сэҥээрэн истэр буолуохтаахтар. Ону кытта биһиги финалиспыт Сардана Приходько. Чурапчы улууһа. Час, когда приходит ночь, и как вчера точь в точь мой день в тишине растает, мне волшебница луна из лунного конца. Вновь свой мотив сыграет. Лунная мелодия нежно зазвучит вдали, чтобы и душа, и сердце вновь могли согреться. Лунная мелодия, это звезды плакали по любви моей ушедшей за собою. Даль вела меня лунная мелодия. В час, когда слова пусты и сожжены мосты, и дни тяжелы, как цепи, вмиг все вдруг произойдет, и музыка спасет. Вновь разольется в небе лунная мелодия, нежно зазвучит вдали, чтобы и душа, и сердце вновь могли согреться. Лунная мелодия, Лунная мелодия. Михаил Рожин уонна Сардана Приходько «Лунная мелодия» диэн олус дьэкэрэ ырыаны истэн аһардыбыт. Онтон билигин биһиэхэ бу биэс финалист хайыы-үйэ ырыаһыттар кытта ыллаатылар. Онтон салгыы өссө интэриэһинэй буолуоҕа дьэ кинилэр өссө биир сорудахтарын толоруохтаахтар. Ол курдук билигин кэлэр түһүмэххэ кинилэр саҥа ырыаны ыллыахтаахтар, сүрэхтиэхтээхтэр. Сөп отон наһаа үчүгэй бу биһиги эн сулускун бырайыак кыттыылаахтара бу биллэр ырыаһыттары кытта чахчы сулустары кытта наһаа үчүгдүк тэҥҥэ ыллаатылар. Дьэ киһи көрөн үөрэр уонна оттон эмиэ уустук таларга кэлдик. Бииртэн биир үчүгэй курдук дии. Онон дьэ дьэ бүгүн эн сулускун бырайыакка саамай бастыҥнартан бастыҥнара кылаантан кылааннары ким буолар эбит аны дьэ бүгүн бары билиэхпит турдаҕа. Ити курдук дьэ кылгас да кэнсиэр да курдук көрүн аастыбыт. Дьэ көрөөччүлэр хынньаммыттара, дуоһуйбуттара буолуо диэн эрэнэбит. Онтон бу ырыһыттарга, финалистарга төһөлөөх ыарахан нэдиэлэ ааспыта буолуой, кинилэр бу ырыһыттары кытта бэйэлэрэ тембрдарын, куоластарын дьүөрэлээннэр эмиэ биир уустук кэмнэ ааспыт буолуохтаах. Онтон дьэ билигин биһиги бу сыанаҕа ыҥырабыт Саха Республикатын культуратын туйгунун, Саха Республикатын ырыа айааччыларын сойууһун чилиэнэ Милена Борисова. Дьэрэ биһи дьүүллүүр сүбэбит бэрэссэдээтэлин баһаалыста Милена Борисова көрсүҥ. Бунурум киэһэҕэ мин ырым кынаттаах Угуйар сиккиртэн эйигин санатар Бу илэ мин түлүбэр аналыбын куоһарбын көҥүллээ Үөрүтэ бэлэхтээ Хараҕыҥ далыгар устарбын таптыыбын, сүрэҕиҥ алыбар кустаран ылларбын, чуҥкуйар күннэрбэр араҥаччыҥ буолар, хомойор түгэммэр мин арыалым буолар. Хараҥа халлааҥҥа сулустар оонньуулар, мин ыра санаабар эн өрүү аттыбар, бу уйаҥ дууһабар киирэҥҥин эркин буол, доҕорум, эрэнэр сэгэрэ. Хараҕыҥ далыгар устарбын таптыыбын, сүрэҕиҥ алыбар кустаран ылларбын, чуҥкуйар күннэрбэр араҥаччыҥ буолар, хомойор түгэммэр мин арыалым буолар. Хараҕым далыгар устарбын таптыыбын, сүрэҕиҥ алыбар кустаран ылларбын, чуҥкуйар күннэрбэр араҥаччыҥ буолар, хомойор түгэммэр мин арыалым буолар. Эһиннигитигэр Саха Республикатын культуратын туйгуна Эн сулускун бырайыак председателэ Милена Борисова. Дьэ кырдьык даҕаны ким бу иһин биир хас биирдии киһи хаһан эбит толкуйдаан көрбүтэ буолуо, ырыаһыт буолуон дуу, эбэтэр Бу ханна хаһан эбит сыана таххан ыллаан, ыллаан, туойан, холонон көрүөн баҕарбатах булудама. Аман нүкте кырдьык эн оҕо дьон ырыа булхан баҕара этин. Баҕарар Маны этин. скакалка тутан баран маны микрофон оҥостубутум. Оннук он скакалка да буолбатар маннык били хорошо этух пар булачы ди маннык тараахтар игин раз тараахтары тута тута жа онно таккан келе-келе ах Самара гара дог ингенерен ыллаан турардаахпын бээ тохто. Олох улахан киһиритин лаабы дебиккин. Киһи ылла да кыайан ылбычча лаба тырытын лаабыккын. Себеттон же күндү доҕоттор, күндү айта мин бу саха национальнай кухнятын олуһун диэн сөбүлүүбүн. Тоҕо буолуй, тоҕо диэтигэр улахан аҥаара барыта эт продукцияттан турар. Ононтон биһиги түгүнэн туһанаммытыттан бастыҥ айылҕаттан үчүгэй сибиэһэй били нууччалык натуральный эт барыта дьэ бу марха этэ буолар. Онон олохтоох продукцияны өйүөҕүҥ уонна атыылаһыҥ туох даҕаны онну маннык Кэлии эти кэлии эт буолбата, онно туох даҕаны укуоллаабатахтар даҕаны, туох даҕаны удобрение да туох того барыта дьиҥҥэ бэйэбит алааспытыгар хонуубутугар аха тыына сылдьыбыт, аһыы сылдьыбыт сүөһүлэр эттэр. Онон дьэ марха этин бэйэҕит бырааһынньыктааҕы остуолбутугар хайаан даҕаны дэлэччи уурун диэн сүбэлиибит. Ону таһынан өссө биһиги биир бу эмиэ спонсордаахпыт Букет Шоп диэн олус үчүгэй сибэкки атылыыр маҕаһыын биһиги бүгүҥҥү биэриибитин эмиэ киэргэтэр. Онон дьэ эһиги сааскы чаҕылхай күннэри баттаһа бу кэрэ аҥардаргытыгар, чугас дьоҥҥутугар олус үчүгэй сибэкки дьөрбөтүн уунуҥ диэн эһиэхэ диэн тураммыт Букет Шоп маҕаһыыны кэпсиибит, билиһиннэрэбит. Билин турар саас диэн сибэккини кытта ордук ситимнэнэр былай. Онон Сотору дьэ ньургуһуммут эмиэ тыллы өрө дьэ тахсыы онон бары даҕаны саас кэлбитинэн үөрэ-көтө бүгүҥҥү киэһээҕэ барыгытын ыҥырабыт. Оттон биһиги кылгас тохтобул кэннэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт, тэйимэҥ, ыраатымаҥ. Муус устар 30 күнүгэр Кулаковскай культура киинигэр сонун концерт уонна Ностальжи дискотека культура үтүөлээх үлэһитэ Мария Бурнашова, культура туйгуннара Владимир Колтовской, Константин Иванов, Алексей Солдатов уонна да атыттар. Үгүс үтүөнү мүрү тартан аҕалар уруу ювелирнай хампаанньа. Үмүтүдү киэһэнэн күндү көрөөччүлэр. Үмүтүдү киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит эһиги ырыа бырайыагын бу дьэ саха телевидениетыгар бастыҥ бырайыак диэтэхпитинэ сыыспаппыт буолуо эн сулускун биэриини көрө олороҕут. Онон бүгүн дьэ Сахабыт Республикабыт үрдүнэн бары олох билиэхпит бу бырайыак кыайыылааҕын. Бүгүн муус устар 30 күнүгэр харсын дьэ үлэ маай саас бырааһынньыктарын көрсө биһиги биир оттон бу быйылгы телевизионный сезоммутугар биир бастыҥ бырайыакпыт эн сулускун түмүктүүр түһүмэҕэ бүгүн. Онон дьэ кыайыылаах ырыаһыт, кылаан кыайыылаах ким буоларын бүгүн бары даҕаны долгуйан, дьэ бэйэ кырдыгар мөккүһэн да буолуо. Бу дьиэ кэргэҥҥэ мөккүһэ дьоннор бааллар диэн истибитим интернет ситимиттэн бу кини буолуоҕа, кини кыайыаҕа индиэннэр Иккин атын атын ырыаһыттарга тиэ. Биир дьиэ кэргэҥҥэ. Онон дьэ бу бүгүҥҥү күрэспит сүрүн түһүмэҕин түһүмэҕэр киирэбит, саҕаланар. Онон санатабыт финал сүрүн сорудаҕа кыттааччыларбыт бүгүн саҥа, сабыс-саҥа ырыаны сүрэхтиэхтээхтэр. Дьэ, онон дьэрэ сулустары кытта ыллаан бүттүлэр. Аны билин иккис түһүмэхпит сорудаҕа саҥа ырыаны сүрэхтиэхтээхтэр. Дьэ, ким ырыата самый бастыҥ буолар эбитий? Семен Данилов тылыгар, Алексей Степанов мелодиятыгар «Тыйыс айылҕам» Михаил Спиридонов ыллыыр. Үөһэ Бүлүү. Тыйыс айылҕам киэҥ алаһатыгар мин соҕотоҕун турабын. Айылҕам бу дьикти харалыгар мин көрбүччү көрөр харахтанабын. О, ол эрээри киһи барахсан. Айылға өлбөтөйө таңараты, Қандықтағыртан кыйлақ тақсыр, Кини өркөнөйө модун саната. Анда мин көрбөтөк сирдерим, Минин ибер бу күлүмүрдүлер, Өрдөгүдө сорсуй бу төбүгелерим, Иле келен бу өмөрү. О, барапсан, Айылга өлбөтөйө таңараты, Андан да өркөр кыйлак тақсыр, Кини өркөнөйө модун саната. Мин соғотобун турабын, Айылган бу қаралыгар, Мин көрбөкчү керер қарақтанабын. О, ол эрерики барақсан, Айылға өлбөтөйө таңараты, Аннакта өртан кыйлак тақсыр, Кини өркөнөйө модун саната. Михаил Спиридонов, Фыллан тоян аста, кырдьыктаһаны бу билигин сүрүн сорудакка кидилер бээлерин бу сабыс саңа ырыаларын хүрәхтииллер, онон жа жүлдүр сүбэ мянна каян дагы бээтин тылын этере тогостох болар болу. Истиэхайын ди. Ага. Михаил улахан мақтал. Олус биле бу проект тухары балетен техпин багарымса Михаил хачыты белемненер. Аха, уонна булланан биле тоғар материалыгар диханучылы мыннык жохнук сыһаннахар. Оннотон жөбәті күләлиген бағаран туран жарыгыраган дерин техпин баран бырыан оттон бу саңа болан кырдык долгую бар, тылым ну бар, оноттон онол дебеккән чөй барыны ыллабыккар мактанабын. Сеп, салгы. Народный артистке бири кабылдаттын. Бахалсы Александр. Михаил Булана жүгөрөптөр ылырын ыллабыта. Мен тоха инстаграмын көрбүтүм, наха хүләбитим оларыны. Онна А, долгунар туяллары нере генералин. О, атын эрен. Оны булана ханабытым бу Егоровтар ылыр кихи олата шүер этти. Оны жүгөрөптөр ылырын мәне ырыттар ыллабаттар олимин кайгы көрбүтүм, бүгүн дагана кайхатым. Онда саңар гыдян саңар хим бир устуктарда ханан баран инникилээккин, кескиллээккин, onun кытаат вперед диye. Молодец. Сеп, салгы. Айса. Айсага жатылы берекке. Михаил, бу ырын музыкатын ким оңорбутай? Ханна оңотор буккунуй? Алексей Батюшкин. Алексей Батюшкин. Бу переходтарга реген бире нучылы таха не совсем понятно дия. Барта монотонный байдык бара турар ди. Ти переходтары нен кемегер музыка нен хадер олар яктага им боло. Дия. Тукан көннөрөр бит олар чө байры боло тахы бит катат стихилери. Сеп, жети курдук отон жүлдүр сүбэ санаатын иһиттибит, оннатон салгы иккис нөмердээх кыттаачыбытыгар киирэбит, олус тон долгутуулаах, кырдьык бу баары хуоҕотон болнай киһиттен, болнай бу кыттаачыттан холонон көрөөчүлэртэн баары хуоҕа бес эрэ киһи хаалан турар. Аха, билигин оттон сыйа баайа биһиги киннер сабыс саҥарыыларын истиэхпит, салгы иккис нөмердээх кыттаачыбытын билиһиннэрэбит. А ол курдук иккис нөмердээх кыттаачыбыт бэйэтин авторскай ырыатынан кыттар, тыллара уонна мелодияты бэйэтин киэнэ. Онон дьэрэ көрсүҥ Татьяна Ющенко «Губы глаза» диэн ырыаны истиэххэйиҥ. На борту экипажа и пилот и так важен, и на взлетные огни горят. Там зеленые волны под же люди, а чувства пассажиров не сосчитать. Нет ни даты, ни рейса, только это не важно. Аварийной посадки нет. На борту экипажа ты пилот и так важен. И я влюблена, понимала, попала, безнадежно пропала в тебе. Ой, губы, глаза, ты разбил многие сердца. Так бывает, но редко, пристегнув ремни крепко, бери мое. Эй, капитан, принеси мне бокал вина. Это вид мазохизма, быть в твоей зоне риска. Губы, глаза, губы, глаза, губы, глаза, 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 глаза. Губы, глаза, губы, глаза, губы, глаза, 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 губы, глаза. Ты разбил многие сердца. Так бывает, но редко, пристегнув ремни крепко, бери мое. Эй, капитан, принеси мне бокал вина. Это вид мазохизма, быть в твоей зоне риска. Губы, глаза. Татьяна Ющенко, Лантоян аста бәтин авторскай ырыатын жакыржыктаган олусталанна хабиттер биһиги кыттаачыларбыт бээлere сыыры яллар. Бээлere толороллор жакыржыктаганы бу дегиттер талааннаах дьон мустубуттар эбиттен киһи тон саарбаҕа хуох манна ыыта туран сөҕөр махтайар. Олох киһи истолорун бейте жинях Россия эстрадын ырыһытын курдук иһиттимин. Севчере баһалста дьүлүр себе биир хайын. Татьяна, большое спасибо. Я очень рада, что у тебя своя песня, что у тебя своя песня, очень красивая песня. Я открыла тебя как автора сегодня. Такая современная, в то же время легкая, романтичная песня. Поздравляю тебя с премьерой. Спасибо Ага, желаю большое. дальнейших успехов, Таня. Спасибо. Ага. Семен, Семен Павлович. Ну, Татьяна, вообще, знаете, что я хочу сегодня и с одной стороны похвалить, с другой стороны дать замечание. Ага, ну, сначала похвалю. Прекрасный вокал, действительно вот, классный образ сегодня перед нами ты показала. Ну, в песне очень сильно прослеживается стиль Артика Асти. Да, ага, очень сильно, ага. И это я очень хочу тебе пожелать найти свой стиль. Понимаете? Ага, это нужно работать с музыкантами, с аранжировщиками, которые бы именно вам открыли путь, да, свой путь, творческий путь. Именно желаю этого вам. Всё, Спасибо. Всё прекрасно. Севчере Сахамин ханатын истиахай. Ну, с каждым днем, с каждым конкурсом, с каждым этапом Татьяна становится все более увереннее, что очень похвально. Песня супер, я поздравляю с такой премьерой. Спасибо. Ага. Ну, ничего, что похоже на какую-то, ну, как, на какую-то песню, да, допустим, на Артик Асти. Если они для тебя являются вдохновителями, почему бы и нет? Мне кажется, со временем у тебя появится еще больше, ну, своя, ну, как бы своя такая линия, своя дорога, да. А так, я хочу сказать, что у тебя у единственной есть свой стиль и своя манера исполнения именно всех песен на протяжении всего конкурса. Да? Если до этого все участники пели кавер, ну, получается, другие песни, они как бы, не зная этого, они копировали исполнителя, ну, как бы, ну, того, кто это исполнял, да? А у тебя вот именно своя манера пения, поэтому хочу тебя насчет этого похвалить. Спасибо огромное. Олус үчүгэй. Татьяна, мы тебя провожаем, желаем удачи и тон и табылбатар биһиги салгыы Үһүс кыттааччыбытын билиһиннэрэбит. Үһүс кыттааччыбыт дьакырдьыктаҕаны бу бээтин эмиэ олус үчүгэйдик көрдөрдө бырайыак устатын тухары. Наталья Иванова тылыгар, Катя Черкашина мелодиятыгар «Эн миигин таптаама» диэн Амма улууһуттан сылдьар Яна Седалищева. Эн миигин сэгэрем таптаама, чуҥкурбут олохпун аймаама, эргиллэн хайыһа көрүмэ, сүрэххэр тутума иэйиини. Сэгириэбит киммэмиэхэ анаабыт тылларгын чуҥкурбут саһырбыт тапталгын. Мин атын ыллыктаах эбиппин сэгэр, эппиэти күтүмэ сэмэр эн. Көһүтэ турума мин суолбар, харданы күтэрди көрүмэ, эйиэхэ туттарбат чыычаахтыы. Көҥүллүк айабын ыллыыбын, Сэгириэбит киммэмиэхэ анаабыт кистэлгин чуҥкут саһырбыт тапталгын. Мин атын ыллыктаах эбиппин сэгэр, эппиэти күтүмэ сэмэр эр. Сэгириэбит киммэмиэхэ анаабыт кистэлгин чуҥкут саһырбыт тапталгын. Мин атын ыллыктаах эбиппин сэгэр, эппиэти күтүмэ сэмэр. Суох тапталга билинэн көйүмэ мин диэки эргиллэн хайыһа көрүмэ сэгириэмэ киммэмиэхэ анаабыт кистэлгин чуҥкутук саһырбыт тапталгын. Мин атын ыллыктаах эбиппин сэгэр, эппиэти күтүмэ сэмэр эр. Сэгириэмэ киммэмиэхэ анаабыт кистэлгин чуҥкутук саһырбыт тапталгын. Мин атын ыллыктаах эбиппин сэгэр, эппиэти күтүмэ сэмэр. Яна Седалищева, дьэ кырдьыктаҕаны хас биирдии кыттааччы олус дьэрэкээн бу маннык көстүүлээх, көстүүмнээх, онотон биллэн турар мааны куоластаах тахханнар бүгүҥҥү киэһэбитин киэргэтэллэр. Отон күндү көрөөччүлэрбит, биһиги бу ырыаһыттарбыт холобур Россия араас куораттарыгар да бардахтарына кэлэллэр эдэ. Уну этэллэр, да биһиэхэ сахабыт сирата наһаа сайдыылаах эбит диир. Ханнык даҕаны бу субъектартан ырыа эстрада биһиэхэ наһаа сайдыбыт эбит диэн өссө итэҕэйэн кэлэбитилэр. Ол туоһута бу бүгүн эмиэ эн сулускун бырайыак биһиги сахабыт телевидениетигэр хатата курдук уот-күөс, ырыа-тойук, хатата курдук эдэр талааннаах ырыаһыттар үөрэ-көтө ыллыылар. Киһи эрэ көрөр, үөрэр, сүргэтэ көтөҕүллэр. Оннук онтон дьэ салгыы төрдүс нүөмэрдээх кыттааччыбытын билиһиннэрэбит. Аха. Бырастыгынан билигин дьүүллүүр сүбэҕэ тылы биэрэбит. Яна улахан маладьыас диэн этиэхпин баҕарабын. Биир дойдулааҕым, биһи дэриэбинэбиттэн биир ырыаһыт эмиэ бу финалга киирбитигэр олус үөрэбин, долгуйабын. Төрөппүттэргэ артист тирдиэхпин баҕарабын. Онуттан үчүгэй. Сөп, Айса. Маладьыас. Только ол бииргэ турдун диэ, манна ханна эрэ кэлиэххин иин баҕардым даҕаны турдун диэ. Чүп бай олох маннык танцевальный ырыа диэ. Хата те үҥкүүһү туолун иин наһаа чүдүк олох просто хамнанар диэ. Ити курдук биир сиргэ турбаккан таҥаһын иин мэһэдиир да. Мэһэйдээтэ да платьен уһун Чуть соһоллор. Арый ити ырыаҕа атын хоҕус оччоҕуна көстүүм наада курдук да. Не такойданаар эрэ. Ча молодец кытаат. Салгыы Александр. Яна боллаан олох Амма Хардаанатын курдук бүгүн наһаа үчүгдүк көстөҕүн. Республика телевизорынан көрөөччүлэрэ эйигин астыммыт буолуохтаахтар. Ырыаҕын даҕаны, куоласкын даҕаны, онно сенен бу бэйэн подачаҕын, ыллыыргын, туойаргын. Оннотон бу биһиги дьүүллүүр сүбэ мунньахтыыр бириэмэбитигэр сөптөөх сыанабылы туруорахтара диэн туруорахпыт дии саныыбын. Оннотон бу эйгэҕэ ыллыы туойа сылдьар диэн дьол. Онон дьоллоох киһигин, дьоллоох буол диэн улахан баҕа санаабын этэбин. Махтал. Сөп, дьэ, салгыы төрдүс нүмердээх кыттааччыбытын билиһиннэрэбит, үөрэ көтөн Илья Васильев Ылдьаа хотооччутулугар, Валентина Яковлева мелодиятыгар «Дьоллоох буолуҥ, бар дьонум» диэн ырыанан Петр Пестерев. Хаҥалас улууһа. Диэн суолга тоһуйба, жолу көрден булаллар, сүрэх өрүү уостубат, уотунан бу жол сағыллар, жоллоох буолуну бар дьонум, сырдык санаа сыдьаайынан, дьоллоох буол мин дойдум, дьонум сайаҕас майгытынан. Дьолу булан үөрэбин, сырдык ыра ырыалартан, кинини булан ылабын, таптал сылаас тыыныттан, дьоллоох буолуну бар дьонум, сырдык санаа сыдьаайынан, дьоллоох буол мин дойдум, дьонум сайаҕас майгытынан. Дьоҥҥо үтүө сыһыантан дьолум чугас буолуоҕа, ыраас иэйиим ыллыгынан сэргэстэһэ хаамсыаҕа, дьоллоох буолуну бар дьонум, сырдык санаа сыдьаайынан, дьоллоох буол мин дойдум, дьонум сайаҕас майгытынан, дьоллоох буолуну бар дьонум, сырдык санаа сыдьаайынан, дьоллоох буол мин дойдум, дьонум сайаҕас майгытынан. Петр Пестерев, Хаҥалас улууһа. Дьоллоох буол буолуҥ бар дьонум диэн бүгүн эһиэхэ Петр Пестерев олус үчүгэйдик ыллаан иһитиннэрдэ. Чэй, оттон дьүүллүүр сүбэҕэ тылла биэриэххин баһаалыста. Эҕэрдэ Сибир наһаа үчүгэй ырыа күн сирин көрбүтүнэн диэн этиэхпин баҕарабын. Оннуттан бу ырыа ыллаабыккар били дойдун тыына бу маннык үчүгэй баҕайы наһаа үчүгэй маннык били аймахтыылар көрсүһүүлэрэ били малааһын дуу уруу малааһына дуу будук көстөн кэллэ харахпар оннуттан онно үөрэ-көтө били маннык таһаны олорор аймахтарын биир дойдулаахтарын көстөллөр сабынаттан наһаа үчүгэй маннык туспа эйгэлээх ырыа баар буолбут диэн үөрэ санаатым. Оннуттан атын бу дьүүллүүр сүбэ чилиэктэрэ мени бэйэлэрин санааларын тиэхтэрин сүрэхпитин эрэнэбин. Сахамин. Так, Петр бу иннинэ игин ыллыыргын көрө илик этим, ону уллаана ыллыыр да ыллыыр уол баар диэбиттэр онно. Чахчы куоластааххын, дьиэрэтэн ханнык баарырын ыллыаххын хөп курдук, гынан баран бу мин бэйэбинэн билэбин буллаа дии, бу холобура отон дьиҥинэн туох диэн этиэхпин баарыбын. Маннык утары көрөн олорон аҕыйах киһи иннигэр ыллыыр, 100 киһи иннигэр ыллаабыттааҕар быдан туох атын манна быдан ыарахан ыллыырга. Музыка атыннык иһиллэр, микрофон атыннык иһиллэр, онон долгуйун наһаа улахан, олох кыбыстан хааллын, маннык утары көрөн олороҥҥун, онон дьиҥинэн эн курдук ырыаһыттары бу Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания көрөөччүлэрэ хаамый бу чорботор уонна сөбүлүүр киһилэрэ дьиҥинэн эн тураҕын һэ билигин. Оннукаҕына туһамматын диэхпин баарабын бу ырыаҕа. Отуннутун бүгүҥҥү сыанабылбын мин былаан оттон ким хайдах ыллаабытынан по факту инники били перспектива иннен көрбөккө эрэ ким бүгүн хайдах ыллаабытынан диэн дьиҥинэн сыаналаар сылдьыбытым. Вот онон инникитин эйиэхэ олох өссө уверенный буолаҥҥын хайда эрэ били ити порога ааһаргар баҕарым этэ. Сөп Семен Чинянов көбүрэ Ага. Петр, үчүгэй баары. Эп, опсайынан бэйэн инникилээх, кэскиллээх ырыһык буоларгын көрдөрөҕүн. Онно улаанаттан бу бу бараларыгар сөбүлэһэбин мин бүгүн. Эп, аха. Тоҕо диэтэргин бу билигин ыллаабыт ырыан хайда эрэ эн арыйдын ээ дьиҥэр ити ырыаны ис хоһоонун. Аха, ол гынан баран бээр бассыбат ырыа. Аха, эп. Он ити бастакыттан иккиһинэн буоллаҕына туох дии саныыбын мин бу бэйэҕэр бассар ырыаны буллаххына бэйэн өйүн санаан ситтэҕинэ хоттоҕуна эн бу биһиги сахабыт эстрадатыгар биир өссө чаҕылхай сулус тахсыаҕа диэммин эрэнэбин буол буолуо диэммин. Сөп Александр Валерьевич этим баҕарда. Туох Мин ааспыкка эмиэ аны истэн бараммын сөбүлээбитим уонна туох диэбитим дии. Ол биһиги профессиональный эстрадабытыгар маннык эдэр, талааннаах ырыаһыттар наадалар диэн. Ону мин бу жюрилар эппиттэригэр кинилэр профессиональный өттүн шибатык эттилэр. Ол гынан баран мин эйигин холобура бэйэм өттүбүнэн бэйэм ханаабынан үлэлии эстрадаҕа профессиональный эстрада үлэлии сылдьар киһи буоларым быһыытынан бэйэм коллегам курдук буоларгын эмиэ да баҕарар курдуккун. Онон ситиһиини кыайыыны баҕарабын. Олус үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Оттон биһиги Петр Пестеревыттан күндү көрөөччүлэр битигэр өссө билиһиннэриэххэйин. Кини бэйэтэ идэтинэн звукоператор эбит, көстүбэт күүс була. Эбит фроҥҥа үлэлиир эбит. Куруук дьэ ырыаһыттар тахаллыыллар. Кини булан ханна эрэ көстүбэт сиргэ олон манна кинилэргэ туох баар микрофоннарын оҥорон биэрэр туохтарын. Онту буй баара киһибит олох куолас мааныта эбит. Музыкальный бөҕөтө, ырыаһыт бөҕөтө, аны оттон сире хара дьүһүн бодот сыанаҕан аммык курдук. Хайдах оннук киһини олох хайдах ханаабар Золушка историятын курдук хайдар бүгүн кини баалга келбитин курдук. Онон баары хуоҕай китинче уон аҕыс эрэ хыллаахтан буолуох бэттэх хылга хылтан хыл саҕалаабыт онон дьэ кырдьык даҕаны бары эмиске талаан эмиэ таккыан хэпэбит. Эн сулускун бырайык бартын арыйар диэх канаат ону ди сеп сулустару матар. Сеп оттон биһи айтта үчүй бадисалгы бүтэһик да? Бүтэһик кыттааччыбытын үөрэ-көтө билиһиннэрэбит. Ол курдук Наталья Иванова тылларыгар, Матрена Пермякова мелодиятыгар эн сылаас тыының диэн олус үчүгэй саҥа ырыатынан бүгүн эһигини күндүлүү эҕэрдэлии кэллэ. Биһиги бэһис кыттааччыбыт Сардана Приходько Чурапчы улууһа. Үрүйдүү күпкө қалам, атты барен сыластының, тула бары саскы сыралган. Эргичи саскы отту, сүрэх бередер сасар, сана бары сүрөхпүн бағардым. Ама мехе эппедеғин эн тылгын бербедеғин жоллох эре болгеңин, кепсириге дылы этин. Ама мехе эппедеғин эн тылгын бербедеғин жоллох эре болгеңин, кепсириге дылы этин. Үөһэнен көтөр былыттар, сирен тамағы хомуян, самырдан сананы сайгылар. Үрүйдүү Күөх халлаан Мичилийэр үрүҥ күн Ытыс бары тыллыыбыт Мутукча Ама миэхэ эппэтэҕин доо Эн тылгын биэрбэтэҕин доо Дьоллоох эрэ буол диэҥҥин Кэпсииргэ дылы этин Ама миэхэ эппэтэҕин доо Эн тылгын биэрбэтэҕин доо Дьоллоох эрэ буол диэҥҥин Кэпсииргэ дылы этин Ама миэхэ эппэтэҕин доо, эн тылгын биэрбэтэҕин доо, дьоллоох эрэ буол диэҥҥин, кэпсииргэ дылы этин. Ама миэхэ эппэтэҕин доо, эн тылгын биэрбэтэҕин доо, дьоллоох эрэ буол диэҥҥин, кэпсииргэ дылы этин. Эн сулускун бырайыак бэһис кытыылааҕа Сардаана Приходько, Чурапчы улууһа. Кэрэ дьүүллүүр Дьүүллүүр сүбэҕэ. сүбэни манна туораттан көрөн олорон олох хейрейдерин харахтарын маныыбыт кэтиибит ана интэриэһинэй баайы. Аха тугу бээлэригэр ылыммыттарын, тугу ханаабыттарын иэн киһи тутатына хадары таайыах чэди. Чэрэ деген ким? Сардаана эйиэхэ наһаа үчүгэй эрэ тахсыбытын эмиэ сөтүклэҕэрдэбин тириэрдэбин. Бу уонна чуолаан бу ырыа хоһоон авторыгар Натальяҕа бэйэм эҕэрдэбин, махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Наһаа үчүгэй хоһооннору суруйар кини. Кини творчествотын эмиэ кэтээн көрөбүн. Онон бу үчүгэй баай хоһоонун наһаа үчүгэй ырыагынан истиҥник толорбуккар, бу бэйэн образкар, туттаргар-хаптаргар, куоласкар олус бассар. Онон аранжировкан мен урбут-туппут кудук олорор диэн тиэхпин баҕарабын. Сеп, салгыы. Сардаана, уопсанын эйэхэ маннык нарын ырыалар наһаа бассаллар эбит. Бастакы кастиҥҥа мечө бай нарын байарын толорбутун, маннык маҥан баҕайы ангел курдук тахан турарын наһаа үчүгэй көстүү. Тон уопсайынан Сардаана талааннаах бөҕө буллаан дии. Аха. Мин отон манна аранжировкатын хадара эми уларытыахпын баардым музыкатын. Аныгылыы атын хоостук өссө туор инструменнары эбэн ду, хайаан ду. Она ти бүтэһигин дикки уонна туора өссө эбии развитие наада курдук. Аха, хэп, хорошо. Сөп, дьэрэ. Александр Валерьевич истиэхэйиҥ. Буллаана дьон сэргэ мнениетын истээчилэр ханааларын үрдээн истэбин, иһиттим бу күннэргэ. Уонна эйиэхэ наһаа дьоннор ыалдьаллар эбит. Ол эйин хөбүлүүллэр эбит диэн хайда ханаабар имэ астынабын. Бүгүн еще паты выступайдатын. Ааспыттаҕа да үчүгэй бүгүн да үчүгэй. Онон мен ханаабар осынан бүгүн табылынна. Онна инникилээх, кэскиллээх буол. Лыы лыйа ырыттын баҕаным Биһи бүгүҥҥү күҥҥэ кытаанах жюри битигэр Сахамиҥҥа биэриэххэ Туох диэн баарабын. Организатордар, участниктарга, кыттыылаахтарга наһаа улахан сыал хорук туруорбуттар. Биир нэдиэлэһигэр хаҥарыаны ыл да ыллаа диэн олус ыарахан. Ону холоро биир ырыа биир эрэ ырыа кэлэр буллаа дии эн талар кыаҕын суох. Хэп ону мин булаа туох диэн тиэхпин баарым. Бу хас биирдии тахсыбыт бу авторскай ырыалар ыллаабыт ырыаһыттарга ырыа бэйэлэрин халыыптарыгар ровно хэп түбэһэр хэп. Онтон булаана биһи как-никак эн сулускун диэн күрэххэ олоробут сөп. Бу вокальнай күрэх буолар. Ол иһин миэхэ бу именно бу блокка маннык вокальнай күүстээх ырыалар маннык все-таки конкурснай ырыалар маннык баар буолуохтаахтар диэн хаддара оннук кэтэһэ олорбутум. Ордук ити дуэтные песни холура быдан чаҕылхай курдуктар, более конкурснайдар диэн этиэхпин баҕарабын хэп. Отунан бүтэһик ырыаны түмүктээтин, конкурс түмүктэннэ эйигинэн эҕэрдэлиибин ханыгытыттан олохтуох бар били ыарахан туоххутун түһэриэххитин сөп. Онон наһаа үчүгэйдик ыллаабыккынан ис сүрэхтэн аадылыыбын. Семен Семеновка кылгастык тылла биэриэххэйин, пожалуйста. Еще бәрі. Опсайынан ырыа тахсара үчүгэй буоллаа диэн. Марын этиллибитин курдук ырыа ылланаары айыллар диэн. Онон бүгүн биэс ырыа саха норуотугар бэлэх буолан көтөн тахсыбытыгар ымбыкаас хаамахтаныахайын. Онно буоллаҕына бу ырыалар бу кырдьык ырыаһыттары арыйан бу бүгүн холобура Сардаана бээтигэр кырдьык бассар баайы ырыаны толордо уонна буоллаҕына кырдьык бүгүн хайда эрэ били динамический үлэлээтэ аасыкка замечание эппитим. Аха. Ылыммыт быһылаах. Онтон аха онтон туһамыккын быһылаах. Аха, онон оттон үчүгэй молодец. Сөп, чүкүчүк даҕаны бүгүн сабыс саҥа ырыалар күрэхтэннилэр. Онон иникитин даҕаны саха араадьыйатыгар эмиэ бу ротацияҕа диэн буолар буолаа дии. Эһим иһиллиэ даҕаны, уонуттан көрөөччүлэр эһиги, истээччилэр эһиги эмиэ хакастыаххытын хөп буолуоҕа. Сөп, дьэ биһи Сарданата ысыс дохсун тыанан таарыаххайыҥ. Чэ, оттон күндү көрөөччүлэрбит санатабыт бүгүн эн солускун бырайыак оттон түмүктүүр түһүмэҕэ буолар. Оттон бүгүн биһи кыайыылааҕы билиэхпит. Бүгүн эһиги болҕомтоҕутугар оттон биэс кыттааччы биэс кыттааччы ыллаатылар. Ол курдук бастакы сорудахтары кинилэр сулустары кытта дуэтынан ыллаатылар. Уонна иккис сорудахтара кинилэргэ саҥа ырыалары ыллаан итиннилэр. Сонтуттан билигин дьүүллүүр сүбэ мунньахха барар. Олох ол эрэ барыан эрэннине то кыратык эһи ханааҕытын сиэптин баҕар өссө биирдиилээн холобур дьэ кылгас дьэрэ кимҥэ ордук ханааҕа сытта диэн тиэхэтин сөп эбитэ дуу эбэтэр этиллибэтэ эбитэ дуу эбэтэр дьэ бараҥыт дьэ бэйэҕит иккэрдигэр Ордук өссө туох холобур сүбэ ама курдук түгэ диэххэ этэй? Ото ти бу Сахамин сөпкө нэдиэлэ иһигэр саҥа ырыаны үөрэтэр диэн олус уустук дьыала буолла дии. Үөрэтэрин ааһан өссө олорон хөптүбэһэр буолан. Хөптүбэһэр буолан наада. Ону буоллаана бу Саха сирин телевизорынан көрөөччүлэрэ бүгүн те дьиҥнээх жюрилар олордохторо дии. Олох күүстээх бу саҕаланыы бу проект саҕаланыаҕыттан бүгүҥҥү күҥҥэ тиийэр дылы бу Милена Борисова халайааччылаах жюри таһынан өссө республика дьоно бүтүннүү хас биирдии ыалга олорор көрөөччү хадьыа хаһаайкалара бу арааһынай дьон сэргэ бырыһыттара бараларын кэтээн көрдөхтөрө диэт. Дьонон биһиги буллаана бүгүҥҥү бу кытаана ыарахан соҕус тугу быһаарыны ылыахпыт диэханыыбын. Ол кынан баран хайдах эрэ мен бу бэйэм эстрадаҕа үлэлээбитим, ол опыттаах киһи буоллаҕым. Үлэлээбитим ырааппыт иһин буолан дьон сэргэ ханаатын кыратык бэйэм куоласпар туһаныам диэн. Дьон туох диэханыыр ханыырын бу күннэргэ ылынным аҕай, эҥэринним аҕай, миин хорохтор сүбэлииллэр даҕаны, этэллэр даҕаны, ол киһи эбите буолар, бу киһи эбите буолар диэн онно хана элбэх буолла диэн. Оттон эһиги холобур бүгүҥҥү күнүнэн холобур бүгүҥҥү кыттыынан ордук көрүөххүт бэтэ бу кэнэҕэһин инникилээх Тус бэйэм буоллаҕына холобура те бүгүн бу хорохтор онну көрөдү, потому что бу Семен Павлович та дьиҥнээх профессиональный музыканнар буолла диэт. Оны кинилэр бу олох бу улахан конкурска олорор курдук дьиҥнээх жюридар курдук бүгүн сыаналыыллар. Мин буоллаҕына холобура бэйэм өттүбүтүн этэр буоллахпына тугунан көрүөм этэ. Холобур инники Аха, холобура инники бу Саха сирин национальный телевидениеттан тахсыбыт сулус диэн дьиҥнээх сулус буола буолуон оннук киһи тахсыаҕын баҕарабын мин. Наһаа үчүгэй. Чэ, дьүүллүүр сүбэ уонна оттон көрөөччүлэр ханаалары оттон сөп түбэстэр ханнык диэн баҕарыаххайыҥ. Онуттан биһиги күндү дьүүллүүр сүбэбит оттон эһигини улахан мунньахха ыытабыт, эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Онуттан күндү көрөөччүлэрбит санатабыт, бүгүн бу эн сулускун бырайыакка дьэрэ биһиги финалистарбыт кытыннылар. Ол курдук Татьяна Ющенко, Михаил Спиридонов, Яна Седалищева, Петр Пестеров уонна Сардана Приходько. Бес сулус дьэрэ бүгүн оҕолортон хайалара саамай бастыҥтан бастыҥ, чаҕылхайтан чаҕылхай эн сулускун бырайыак кыайыылааҕа буолар эбитий. Сотору кэминэн билиэхпит. Кылгас тохтобул кэннэ биһиги төннүөхпүт, бииргэ буолаарык. 1 апреля по 1 мая в Ростор розыгрыш 100 тысяч рублей. Еженедельно по 25 тысяч. При покупке всего 999 рублей все не выигравшие купоны еженедельного розыгрыша продолжают участие. Весь апрель в удачу верь. Планируя каждый шаг, обдумывая каждую деталь, идею наполняют смыслом, и она обретает свою форму. За идеями стоят люди, которые стремятся воплотить их в реальность. Утум Плюс всегда больше, чем просто дом. Ыам ыйын сэттэ күнүгэр, киэһэ 5 чаастан, Сэргэлээх уоттара культура киинигэр Ыра санаам ситимэ диэн Роман Кысылбаиков айар киһитигэр тыыннаах музыка дьоро түһүлгэтигэр ыҥырабыт. Кыттыыны ылыахтара Үргэл, Кэскил, Хатан, Барт, Байанай бөлөхтөр уонна сахабыт эстрадатын чаҕылхай сулустара. В компании «Сахаспецтехника» огромный выбор тракторов, сенокосилок, граблей, пресс-подборщиков, доильных аппаратов, почворезов и запчастей к ним. Техника в наличии и под заказ. Ждем вас по адресу Якутск, улица Чернышевского, 100Д, 742 492, 742 490. Хотите поменять окна? Все ваши идеи воплотим в реальность. Окна стандарт. Прокат мужских костюмов в Якутске. Подберем костюм на любое ваше мероприятие. Мы сэкономим вам ваши деньги и ваше время. Обращайтесь. Прокат костюмов Якутск. Ждем вас. Встречаем, провожаем, частично возвращаем стоимость проезда. Академия здоровья. Общая хирургия по полюсу УМС. Квалифицированная помощь, современные технологии лечения. Телефон в Чите 8 30 22 401 300. Үгүс үтүөнү мүрү тартан аҕалар Уруу ювелирная компания. Муус устар 30 күнүгэр Кулаковскай культура киинигэр сонун концерт уонна Ностальжи дискотека культура үтүөлээх үлэһитэ Мария Бурнашова культура туйгуннара Владимир Колтовской, Константин Иванов, Алексей Солдатов уонна да атыттар. Центр традиционной китайской медицины Пекина «Хуата». Дипломированные врачи, диагностика заболеваний, моксотерапия, гуаша, банки, все виды лечебного массажа, иглорефлексотерапия, электропунктура, арикопунктура. Якутск, улица Винокурова, 97. Телефон 26 00 91. Уважаемые горожане и гости столицы, приглашаем вас принять участие в праздничной демонстрации, посвященной празднику весны и труда, и на концертные программы на Комсомольской площади. Да здравствует Первомай! Ура! Санан түһэр күннэригэр доҕоччук хомойума Мин ырыам аптаах матыыба эрэл кыымын саҕыаҕа Олоххо күүстээх иэйиилэр салайсаллар суолбутун Тирэх буолар тылларбын мин эйиэхэ эрэ аныам Будулҕан санаалар абылыыр ырыа бар, абылыыр ырыа бар, сүрэҕи аймааман. Будулҕан санаалар абылыыр ырыа бар, абылыыр ырыа бар, сүрэҕи аймааман. Кэрэ күн саҕахха тыкта, эн хараххар ойуулан, Жол түгэнэ тосхойорун, күнү түүннэн күүтэҕин. Баҕа санаа туолуутугар, талаһаҕын күһэллэн, Барыта туолуоҕа диэммин, чахчы күүстээх итэҕэл. Будулҕан санаалар, абылыыр ырыа бар, абылыыр ырыа бар, сабыс саҥарыатын сүрэхтээтэ. Ол курдук Далаана музыкатыгар санаалар диэн ырыаны бүгүн эһиэхэ дьэрэ Петр Кулаковскай саҥа бурулуу сылдьарытын сүрэхтээтэ. Эһиги эн сулускун бырайык көрөлөрөҕүт. Онон доҕоттор дьэ сотору кэминэн биһиги дьүүллүүр сүбэбит кыайыылааҕы быһаарыаҕа. Онон дьэ бары тулуйан, күүтэн, кэтэһэн олоробут. Бары олох хас биирдиибит сөбүлүүр кыттааччыбытыгар олох маннык олох тарбахтарбытын маны тутан олох ыалдьа олоробут. Кини буоллун эрэ диэн дии. Онон дьэ ким кыайар эбитий? Салгыы биһиэхэ эмиэ ылдьыттардаахпыт, бу кэрэ киэһэбитин киэргэтиэхтэрэ Айстон бөлөх. Yeah. Айстон. US Entertainment. Специально для вас с любовью. Сүрэҕим миэнэ ытыр, эйигин эрэ саныыр, Бар буолуй эн аттыбар, иэйим халлаҥҥа дайар. Муммут курдук сылдьар этим, хараҥаҕа сандарбытын, Кынат миэхэ буолбутун, миигинэн быһабытын. Эйигиннин мин билбитим, дьол амтанын тарыдыйнан, Сүрэхпин эйигиннин таптабытым, бу бар бир олоҕу эн илин мин илибэр. Бииргэ атар күннэрбитин сүрэхпэ сэрэнэ харыстыыбын. Ол кэмнэр тыл курдук көтөллөр, киннэригэ мин туппаппын. Чүрбэригин көрөбүн, дьоллоох ыра солохпутун. Эмискэччи мин уһуктабын, дьолум суоҕун сана кэлэбин. Эйигиннин мин билбитим, дьол амтанын тарыйдынан, Сүрэхпин эйигиннин таптабытым, бу бар бир олоҕу эн илин мин илибэр. Yeah, yeah. Эйигиннин мин билбитим, эйигиннин таптабытым. Хараҥаҕа сулус буолан, эн мин суолбун сырдаттың. Таптал күүһүн туттаҥҥын, бу харахпын эн арыйдың. Түлбэлэри аттыбар, эн илин мин илибэр. Харыстыам да сэрэниэм, кистэлэҥ тылгын сүрэхпэр илдьэ сылдьыам. Эйигиннин мин билбитим, дьол амтанын тарыйдынан, Сүрэхпин эйигиннин таптабытым, бу бар бир олоҕу эн илин мин илибэр. Эйигиннин мин билбитим, дьол амтанын тарыйдынан, Сүрэхпин эйигиннин таптабытым, бу бар бир олоҕу эн илин мин илибэр. Эн илин мин илибэр. Бөлөх махтал тылбытын тиэрдэбит, онон дьэ кырдьык бу тэтимнээх сүүрбэлэриттэн 49 саастарыгар диэри биһиги күрэхпит сааһынан хааччахтаах, онон бу икки ый устата бары даҕаны үөрэн-көтөн тураммыт араас талааннаах ыччаттары кытта билистибит. Сөп дьэ күндү көрөөччүлэрбит, биһиги сахабыт телевидениетигэр оттон ырыа дьоро киэһэтэ бүтүн республика олохтоохторо бары улаханныын, кыралыын, эдэрдиин, эмэнниин бары олох оттон эн сулускун бырайыгы көрөлөр булуохтааххыт. Уонна дьоттон билигин олох хаамай долгутуулаах түгэммит тиийэн кэллэ. Онноор биһиги хайдара наһаа долгуйаммыт хайдара мух-мах буолан бараагыныбыт тугу хаҥарабытын да умнаарыгынныбыт. Биһиги ыытааччылар Айта Константинова уонна мен Георгий Белоусов эмиэ оттон бу күннэр тухары биһиги наар оттон эмиэ ыыта сылдьаммыт оттон эмиэ бэйэбит сөбүлүүр ырыаһыттарданнахпыт игин дии кыттааччылардааннаппа ону дьэ ол хөп түбэһэри бүтү хуоҕа бүтү дуу диэн эмиэ биһи дьүүллүүр сүбэни кытта Сөп, оноттон биһи манна кыратык көрөөччүлэртэн кыратык ыйытабыт. Санааларын истиэххэ. Бачча кэлэн олорон оттон бүтүн хака телевидениетыгар олорон эрэ. Кэрэ кыргыттар. Үтүө киэһэнэн уону баһаалыста диэрэ. Эһиги бу эн сулускун бырайыгы туһунан дии бэйэҥ санааҕын этэрэ. Киэһэнэн наһаа үчүгэй күрэх турар. Доһуйдум аҕай, үчүгэй ырыһыттар, саҥа ырыалары истэмин антон наһаа үөрдүм. Сөп дьэрэ, эн баһаалыста. Үтүө киэһэнэн үчүгэй баайы туох проект проект буола турар. Мин бу манна иккистээн кэллим. Көрөөччү быһыытынан ырыһыттар бары үчүгэй баайда кыллыыллар. Наһаа үөрдүм. Сөп дьэрэ, аны эн бэйэҥ билиһиннэр. Үтүө күннэн, мин аатым Лена. Түгэн туһунан ийэ, аҕа, привет. Көрө олороллор бары. Бар көрө олороллор буолуо. Вот, бу мин мин бу проекка миэккистэн кэллим. Көрөөччү быһыытынан Алена Анатольевнаҕа махтаныытыт биһиги преподавательбыт. Вот, наһаа үчүгэй күрэх, наһаа үчүгэй проект, биһиги отой астынныбыт. Уже иккистээн кэлэн бастык туохха мен ой, ким кайра бул, ким кайра бул, эн ким хөбүлээтин, эн ким хөбүлээтин, бэбит кыргыттар бусыран кэпсэтэбит, деген өлөн билиин эмиэ бэбит эмиэ туспа хөбүлүүр ырыһаттардаахпыт уже. Отен холобур кими хөбүлээтиң? Мен Юлияны хөбүлээтим. Ага, наша ырыһытын күстээх паколастаах, он чахчы уже мындык российской уровеньга тахкан хептен уже баһарды, вот это биһи кыргыттарым болон тен. Вот онна еще байдык бу түмүктэние диэн эрэнэбит. Сөп, сөп жер бу кэллин дикарии барыаххан эрэ, баһалса манна. Аха, беттэх баһалса камераны чугаһатабыт, бэйэҕитин баһалыста. Үтүкэһэнэн. Аха, үтүкэһэнэн. Туох Бу кыдьык наһаа үчүгэй күрэх. Эн холобур кимҥэ тыалдьа кэлбитин дуу эбэтэр Ой, мен оттон Петр Пестеров ийэтэ буолабын. Петр Пестеров ийэтэ буолаҕын. Ой, наһаа үчүгэй дьиэ. Бу проект хааланыата сылдьабын. Аха. Онон дьэ уолгар билэн турар ыалдьаҕын. Это, конечно, ыалдьам булла. Аха. Ото Петя тоҕо урут эрдэллаабатаҕай? Билбэппин, ото мин бэйэм да олох соһуйан. Соһуйан олоробун дии. Соһуйан олоробун олох. Сөп дьоннон Петя ситиһилери барыахайыҥ. Сөп дьэрэ манна кимнээх бала бу Уолан бэрде олорор эбиттэр, пожалуйста. Человек Че, пожалуйста. Меня зовут Егор, я сегодня здесь первый раз. Прекрасный проект, очень приятно видеть таких талантливых, талантливые и красивые голоса. Жаль, что я пришел только на финал. Я уверен, что в этом проекте участвовали очень талантливые, да? очень талантливые все участники. И надеюсь, что этот проект будет дальше продвигаться, то есть следующий сезон откроется, и я с радостью буду увидеть всех талантливых участников снова. Спасибо. Сәбде барға мақта болуқтын. Сәбде де күрдік. Күнді көрәшілер бит биһиги көрәшілер бит бейлерин ханааларын эттилер, иһиттибит. Манна бу студияға кэлэн олорор даҕаны долгутуулаах буолуо дии бу. Оннук бөҕө буллаа. Бүгүҥҥү түһүлгэбит, бүгүҥҥү павильоммут көрөөччүлэригэр онтон бэйэлэрин санааларын иһиттибит, дьэ кыдьык даҕаны көрөөччүлэрбит экран нөҥүө олорор көрөөччүлэрбит эһиэ эмиэ долгутуулаах түгэн буолуо. Бу икки ый устата биһиги талааннаах дьону түмэ тардаммыт манна эмиэ бу дьүүллүүр сүбэни кытта билигин кылаан кыайыылааҕы билиэхпит. Отон эн сулускун бырайыак туһунан кыратык историятыттан өссө кэпсээтэххэ аан маҥнай бу бырайыак олох оҕолорго наммыта. Били кыра оҕолор барасаттар наһаа үчүгдүк ыллаабыттара, кыттыбыттара. Онно арааһата мин сысырбах буллахпына Иоганн Матвеев диэн Бүлүү оҕото кыайбыта быһыылааҕа. Билин ол бэйэтэ олох наһаа үчүгэй ырыаһыт буолбута. Сөп. Онтон салгыы ол кэнниттэн биһиэхэ дьэ аҕа хаастаах дьон биһиги били биэһиннэртэн үһэ хаастаах кытаачалбыт манна олох бэйэтэ олох улахан бырааһынньык буолбута. Бары өйдүүр буолуохтаах. Ансамбллар кэлэн. Наһаа үчүгэй. Аха, сөп. Оттон дьэ бу быйылгы эн сулускун бырайыакпыт дьэ эппиппи курдук сүүрбэлэриттэн төрдүн тоҕустарга диэри эдэр саас ыллыыр кэмэ диэммит биһиги эдэргэ эдэрдэргэ анаатыбыт. Чэ, иннигин туруммут биһиги дьүүллүүр сүбэбитин дьэрэ үөрэн-көтөн туран ыҥырыаххайыҥ Айта, пожалуйста. Биһиги дьүүллүүр сүбэбит уларыйбат бэрэссэдээтэлэ Саха Республикатын культуратын туйгуна, Саха Республикалар Республика ырыа айааччыларын сойууһун чилиэнэ Милена Борисова. Бүгүн дьүүллүүр сүбэҕэ бааллар биһиги сыраадабыт чаҕылхай артыыстара, продюсердара, ырыаһыттара бааллар. Кинилэр сиригэр бар Саха Республикатын народнай артыыһа Александр Бурнашов. Продюсер ырыа айааччы Семен Чинянов. Те маны сэргэ дьүүлүүр сүбэҕэ бар Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ икки төгүллээх финалистката, Той хайа конкурс лауреата, Ылла эдэр саас республикатааҕы күрэҕин гран-при кыайыылааҕа Айса. Эстрадабыт биир чаҕылхай сулуһа ырыаһыта Сахамин. Ити курдук дьэ дьүйдүр сүбэбит билигин оо төһөлөөх дьэ мөккүөрдээх бу мунньахха баран кэлбиттэрин. Олох сертификаты тутан тахсыбыттар. Эһин олох бу тулбас статуэтканы бартан тутан тураллар. Дьэрэ, онон дьэ билигин күндү көрөөччү биолог билим манна туос илери барабанный дроп диэн курдук. Дьэрэ, онон дьэрэ күүтэбит. Ким кыайылаha дьэ ким билэрин баһаалыста. Долгуйа турабын. Сөп. Долгуйа турабын олох этиэхпин даҕаны. Киһи киһи этиэн да кутан диэбит кудук сөп. Ырыттыбыт, кэпсэттибит. Онотон бу көрөргө кудук дьүллүр сүбэ састаабыгар хаста даҕанын бу биһи командабытыгар олорон бу кыттааччылары хаста түһүмэх тухары көрбүттэрэ, сыаналаабыттара. Оното кинилэр холобура бу хас түһүмэх аайы сорудахтары уларыйан иһэр диэбит да ыараатар ыараан иһэр, онотон истибиттэрэ, оното бэйэлэрэ тус эмиэ туохтаахтар нучилай техомнениялаахтар буоллаҕа диһэп. Онотон үчүгэй бааты кыртыстыбыт, онотон бу диэн эттэххэ кыайыылааҕы бары единогласно таллыбыт. Сеп? Аха. Дьэ кыйылааҕыттан өссө да билиэхпит турдаҕа, бу интригалы түһүөххэ диэххэ. Онуохаттан биһиги тылы биэрэбит, Семен Павловичка. Дьүүлүү сүбэ чилиэннэргэ биэриэххэ инчэ. Кыратык минньити түһүөххэ, кыратык ийэти түһүөххэ хөптө. Продюсер быһыытынан. Олох тута этимиэххэ. Продюсер быһыытынан холобура иһин биир хайдах таларый уопсайынан бу хайдах билэрий бу продюсер ырыһыт бу хайдах буолуохтааҕын. Тон бастатан туран хас биирдии продюсер кини инники кэскили көрөр киһи буолар. Аха, ол эбэтэр буоллаҕына продюсер бу киһи дьоҥҥо норуокка таптатыа, бу ырыаһыт биллэр-көстөр киһи буолуо диэн талан, оннук оннук киһини талар киһи. Бастатан турар сөп. Вот. Онна бу кырдьык талаан талаан айылҕаттан бэриллэр. Ону бу ону таба тайанан ону талааны киһи бу дьон дьүүлүгэр таһаарарыгар кини ол талаанын сайыннаран таһаарыахтаах. Онон холобура мин хас биирдии бу ырыа эйгэтигэр ыллыыр дьоҥҥо иһиги талаан араас талаан бар. Онтон булааны бу ырыа эйгэтигэр талааҥҥа холобура бэйэҕитин чопчу үчүгэйдик сайыннаран бараҥҥыт маннык дьон сэргэ иннигэр тахсын диэммин этиэхпин баарым уонна буллаҕыттан кэскиллээх ырыаһыты норуот талар. Норуот билэр. Онно холобура норуот таптыыр ырыаһыта, норуот таптыыр ырыаһыта үйэлэргэ хаалар. Онон бу кырдьык дьиҥ талааны биһи бүгүн сөпкө таллыбыт ини диэммин олох эрэх турах сананабын. Онна бу биһи кырдьык дьүллүүр сүбэ бары единогласно бары колостаат. Дьаталарын таллыгыт, онтон кини салгыы бээтин өссө сайыннарар бэттен тулуктаах буладе. Бу кырдьык үлэ. Туох барыта үлэттэн тахсар буладе. Онон киһи үлэлээн, манна үлэтигэр суолта биэрдэҕинэ, бу кини талаана киниэхэ махтанан, киниэхэ бу талаана арыллар. Сөп. Чэрэ, онча билигин өссө дьүүлүүр сүбэ ханааларын истиэхпит. Ол эриннеттон билигин биһиги финалистарбын ыҥырар булаппыт. Үөрэ көтөн тураммыт. Үөрэ көтөн туран ыҥырабыт. Онон эһин нигитигэр дьэрэ көрсүн дьэрэ баһалыста. Татьяна Ющенко, баһалыста. Это досын тыянан көрсүн. Михаил Спиридонов. Яна Седалищева. Петр Пестеров. Уонна Сардана Приходько. Дьэрэ бу эһиги оҕолор диэг олох эһиги кыайыылааххыт бары хэп олох эҕэрдэлээн кэбиэхин эһиги кыайыылаах буоллугут олох эһиги финалга да таххыбыкыт улахан кыайыы ситиһии. Онон олох ханаҕатын түһэримэҥ, ол гына то конкурс аата конкурс, хин биир өттөн конкурс балаһынньытынан биир кыайыылаах баар буолуохтаах. Сөп ата кыйлааппытыгар дьэрэ биһиэхэ 100 000 уу харчынан сертификат туттараллар. Ота кыдьык оннук хэп. Чэннеген тураммыт Милена аха председатель баха сатан дьэрэ. Сыана ортотугар киирэҥҥин. Күндү көрөөччүлэр, убаастабыллаах конкурс кыттыылаахтара, хас биирдии финалистар. Аха. Онуттан бу күөх экранынан көрө олорооччулар бары долгуйар булуктаахыт, но бу Саха көдөрөр итинер компаниятыттан 100 000-лаах сертификат туттарыллар. Бу эн сулускун 2022 сыл муҥутуур кыайыылааҕынан буолар. Дьүүллүүр сүбэ биир санаанан талбыт кыайыылааҕа Петр Пестерев! Хаҥалас Петр Пестеров! Эн сулускун бырайыак кыайыылааҕа! Петр Пестерев, дьэ, кырдьык даҕаны дьон, норуот сүрэҕин таба туппут, бары даҕаны тон көрөөччүлэр сөбүлээбит ырыһыттара буолар. Онон Петр Пестерев Петр Пестеревка эйиэхэ дикитин сайдаргар, үүнэргэр уонна тон саҥаттан саҥа ырыалары таһаараргар баҕарабыт. Аны маннык түгэҥҥэ били холобур Оскарга ең холобур хайыллабата дии сонно тута холобур дьэ кыайыылаахтан били мин махтанабын ийэбэр доҕотторбор диэн тыл этээчилэр дии чэр оннук тута дьэрэ этиэххин наада дьэрэ бэйэн санааҕын баһаалыста. Бу проекка үрдээн диэн махтанабын. Элбэххэ үөрэнним бу проекка. Опыт диэби курдук буллаа Тонно маны туһанан биир дойдулаахтар бар, аймахтар бар, дьоммор, хэргэбэр улахан улахан махталбын тиэрдэбин. Эһиги болбатахха дөйті боллар. Манна тиийиэм хоға тиийэбиккилла. Ийэҥ долгуйахан олорор ол. А? Сэ ийэтин баҕасыҥыр, ехен баҕасы кэлбетте. Ийэн ийэн баҕасыҥыр. Тере. Сен иннигитигэр Петр Пестеров уонна күн күбэй ийэтэ наһаа шүрүкэ эҕэрдэлиир доҕоттор. Ийэтигэр. Сеп жерет бу яха сибекки жербетин уолга бирете хебекки битин яха беребит. Сеп өстө Петр Пестеров каты досын тыада доҕоттор. Хаҥалас улууһа. Петр Пестеревка өссө манна биһиги туоһулуур диплом беребит уонна Саха радиотыгар, Тэтим радиотыгар эн ырыаҕын берергер уонна ротацияланар. Оо, наһаа үчүгэй дьиэ. Харса суо күнү хасырытан киэһэҥҥи диэри эн ырыаҕын дьэ холбуохтара. Онон дьэ харса суох Саха радиотыгар, Тэтим радиоҕа дьэ ырыаҕын аҕалаҕын. Ийэтэ таабыт, толкуйпут аҕай, дьэ даҕаны маннык түгэн. Наһаа үчүгэй доҕоттор, устун эрэ чугастан баһаалса. Бу хайдахтаах курдук быйыл биһиэхэ республикаҕа ийэ сыла доҕоттор. Көрүҥ эрэ хайдахтаах курдук үчүгэй үөрүүлээх түгэни. Оҕо уонна ийэ бүгүн биһиэхэ эн сулускун бырайыакка бааллар. Онотон биһиги бу атын даҕаны кыттааччыларбытыгар маннык туоһулуур диплом биэрэбит уонна сертификат эмиэ хас биирдиигитигэр Саха радиотыгар эһиги ырыаҕатын эмиэ ротациялыыларыгар бу. Сәбдере, Михаил Спиридонов үһэ бүлүолох кыранан хаалдын олох. Молодец, олох хидда талааннаах киһи олох. Эпте. Дере. Вот, дьиҥэ айылҕаттан куоластаах ырыаһыт олох. Оннук. Дьэ, кытык даҕаны дьүүллүүр сүбэ хайдах уопсайынан бэйэҕит бу ханаағытын, проект туһунан уонна кыттааччылар туһунан өссө төгүл. Чere, Александр. Биэс киһи бэһиэн сулустар, эн сулускун диэн бу улахан түһүмэххэ бүгүҥҥү күҥҥэ айаннаан кэлиэххэр дылы бириэмэ бөҕөтө баран, үлэ бөҕөтө баран, онуттан кырдык ньиэрбинэйдээн даҕаны санаа бөҕөтө санаа бөҕөтүгэр киирэн бүгүҥҥү бу түһүмэххэ тиэр кэлбикитин мин эһитинэ эҕэрдэлиибин. Уонна эһиги дьоллоох дьонноргут элбэх баҕайы ыччаты кэннигитигэр хааллараңҥыт бүгүн манна таххан тураҕыт. Онуттан хас биирдигитигэр мин баҕарабын бу манан тохтоон хаалбаккаҕыт өссө үчүгэйдик инникилээхтик, кэскиллээхтик, күүстээхтик үлэлиэхпит, хамсыахпыт диэн сорукта туруорунун эһигитин билигин республика дьоно биллилэр, көрдүлэр, иһиттилэр. Онон буоллаҕына таллахтара дии, онон бу бүгүҥҥү күнтэн ылата кэскиллээх, инникилээх буолун диэн баҕа санаабын тиэрдэбин барыгытыгар. Бука бары кыайыылаахтаргыт все победители, онон все молодцы диэн олох хайыбын. Онна бу кыайыылаахха Петрга диэмете туох диэн бу мен ааспыкка эппитим ди тахсар диэн түргэн үөһэ сылдьар диэн бар диэн. Ону буоллаҕына итиннэ буоллаҕына барытыгар наһаа элбэх үлэ наада. Олох күүстээх үлэ уонна буоллаҕына артыыс киһи үчүгэйдик дьоҥҥо-сэргэҕэ тахсар киһи наһаа үчүгэй хаамай улахан секрети диэн өйдөөх буолуохтаах. Онон үчүгэйдик туһанан, наһаа кэскиллээхтик, үчүгэйдик дьарыктанан ыллыы туойа сылдьан бука бар. Ой, үчүгэй. Аны Айсаға. Тон бу бес финалисттары әсетегіл итетигистигинник агарделибин. Бу финалгыдлы тиеккил мен бэм элбэх баа конкурска меттон кыттан ай кэллэҕим де эдэр ырыһыт буоларым быһыытынан. Тон эме ник хомойуу да бар буолааччы, үөрүү да бар буолааччы. Петр Пестеровы агарделибин бүгүҥҥү кыайыгынан. Оннотон эйэхэ барыта иннигер элбэх ырыаларда таһаар, бэйэҕин оҥоһун, образты токкуйда, хыанаҕа хайдах тутта хапта сылдьаргын көрүн диэхпин баҕарабын. Оннуттан бу финалисттарга өссө даҕаны инникитин ситиһиилэри баҕарабын. Кытаатын. Сахамин. Всех финалистов от всей души поздравляю. Я хочу сказать о том, что национальная вещательная компания «Саха» всегда поддерживает своих участников в любой ситуации. Поэтому, если у вас есть намеренность дальше выступать, хотите, если дальше петь, пожалуйста, обращайтесь к ведущим, вот, членам жюри, они вас всегда поддержат. Вот, каждый год тут в рамках вот, НВК «Саха» проходят разные мероприятия, конкурсы, концерты, так что это просто так не отпускайте, я вам хочу пожелать. Вот. И, конечно же, вот 2 месяца, да, получается, каждую неделю, особенно для девушек, это очень затратно. Сделать макияж, укладку, да, платье, вот это вот все. Это да. И морально, и физически. Да, это очень затратно. Хочу, чтобы все эти затраты компенсировались вам, ну, не знаю, каким способом, но аплодисментами. Ага. Так они уже звезды. Да, положительными эмоциями. Вот, онан кыйлахтарга өсө сүрөхтөн агадалибин. Бу жүлдүр сүбэҕэ олох бэринилээхтик үлэлээбит Миленаны эссе төгүл эҕэрдэлиэхэйин. Иннеген тураммыт биһиги керен ардар бутуяжер Миленаға баһаты сибекки жөбөтүн, уонна Айсаға биһи дьүүллүүр сүбэбит яхама керек оларгар исрапиттен сибекки жөбөтүн билэхтиибит. Оттон биһиги кыдьык эти дьүүллүүр сүбэ этин харбытын курдук биһиги ыччаттарбыт, биһиги оҕолорбут, биһиги кыттааччыларбыт эһигини бүтүн республика бүттүүнэ биллэ. Дьэ бу 2 неделя 2 ый быһа дьэ эһигинэн олордулар. Онон эһиги билин ханна да тиийдэхинэ эһигини билэллэр. Онон кытаатын олох инникитин даҕаны өссө халгыы ыллаан туойан иһин. Хаббет кыранан ол хаһасара олох сүрүн бир иһил батып бүтүн хомойон хаалмаң салгыы киирсэн иһин эһиги кыайылаахтаргыт. Септ онон ытыт тохсун тыа буолтун маны эрге өссө биһиги Саха национальный көдүрэ иһиннэрэ компанията бу эһигини күндү биһи финалисттар бытын сен бир бэйбит проекттар бытыгар элбахтык ыҥырыахпыт, элбахтык эһигини көддөрүөхпүт. Онон олох ханаатын түһэрмен эһиэхэ бары үтүөнү дьолу хоргуну баҕарабыт. Оттон Петр Песеревке билен тура өсөтөбүл ытын тохсун тыа буолтун. Эҕэрдэ бастыҥа. Эҕэрдэ кытыктаҕаны бу бес ардахтаах сулуспут суһумну умайда, онон бүгүҥҥү киэһээҕэ бары даҕаны үөрэ көтө бу кылаан кыйылааҕы сөпсөспүттэре боло диэн эрэнэбит. Күндү көрөөччүлэр, отон биһигини кытта бирге болбукутугар махтал, бу икки юһупту. Хомойуох иһин аха биһиги эмиэттэн айталыын эмиэ даҕаны биир өттүттэн проект бүппүтүттэн эмиэ үөрэбит, ол гынан биир өттүттэн эмиэ даҕаны туох эрэ эмиэ туохпут тиийбэт курдук бүтэн хаалбыт эмиэ кэлэр субута тугунабыт диэбит курдук дии. Шеф, онуттан кэлэр сезоҥҥа эн сулускун проектка өссө элбэх кыттааччы, онтон өссө элбэх көрөөччү барта күөх экраныгар буолуохтаах Саха телевидениетигэр. Чэ, уонна иннеген тураммыт биһиги дьэ бу эн сулускун проектпыт финалисттарын толоруларыгар дьэ өрүгэ ырыаны истиэҕэҥ. Онон аныгыс көрсүөхэ диэри диибит. Хас биирдиигит эн сулускун диэн буолаҕыт. Кытаатын көрсүөхэ диэри. А, да? Үрамин сүрэхпэр бир бастыҥ местени ылар, Исанам туругун толору арыяр. Сулустах түгэммэр, солжук барыра бармактал, Ологум солугар бу бүгүн. Бар ырыа бар махтал Олоҕум суолугар бу бүгүн аргыс буолбуккар. Өскөтүнэн сулускун булаҥҥын, Халлааҥҥа бар сулускар көтүөҕүн. Бу бииргэ эн сулускар ылламмыт, Артыкпыт аанын киэҥник аһыахпыт. Өскөтүнэн сулускун булаҥҥын, Халлааҥҥа бар сулускар көтүөҕүн. Бу бииргэ эн сулускар ылламмыт, Артыкпыт аанын киэҥник аһыахпыт. Биир ырыа ытатар, онтон биир халлааҥҥа көтүтэр. Ис санаам туругун толору арыйар. Биһиги биир санаа ситими быспакка сылдьыахха Олохпут суолугар доҕордуу буолуохха. Өскөтүнэн сулускун булаҥҥын, Халлааҥҥа бар сулускар көтүөҕүн. Бу бииргэ эн сулускар ылламмыт, Артыкпыт аанын киэҥник аһыахпыт. Өскөтүнэн сулускун булаҥҥын, Халлааҥҥа бар сулускар көтүөҕүн. Бу бииргэ эн сулускар ылламмыт, Артыкпыт аанын киэҥник аһыахпыт. Небо слышит голос сердца моего. Знаешь, ты рядом, будь звезда моя. Өскөтүнэн сулускун булаҥҥын, Халлааҥҥа бар сулускар көтүөҕүн. Бу бииргэ эн сулускар ылламмыт, Артыкпыт аанын киэҥник аһыахпыт. Өскөтүнэн сулускун.